Karbi lamet amai atum pen perang ke amai ke pha. Karbi Anglong Autonomous Council CM lapen arisang ho atum pen Bukajan Subdivision angkang penangan hawaralong long ekesom. Longit ahitia dungalong kara amai kangni. Kardom nilikat nisut sabana long pen durmi BP nonarjik tha bertang ton pen karbila medamai asa hemrong theang along matijong ni phai serkep arni tili hinia por malom pen pherang ke amai kangni Perang ke amai kepalo penalong non ke wangji matijong ni phai krehini arni ada por phai kre sira chitima por pen lamet amai sai hemalong ke ele mai phu lapen dun mai phu banghini akimi kangwai jia phan tiria mai pen kachesik padopon lo lase arotin pen banghini kachetong dun jia phan chuningri lapen non ke wangji surini ra kreser cap aningkan arko achiklo ni phai krener cap pen ingkoi raisi arni an kele rat amai pialong karbiang long rat do an kacharab dun pejia phanta chuningri pon pado an parta non ke wangji rat amai pialong karbia ketap pakre pho an ke paklangji aphan kachasik pon pado lasi karbia kitap ke paklangji do pulote matijong ni phai ingkoi arni angbong ke pale eji aphan chuning ripon pado lapen an parta kele atum pen pherang ke amai along penangan kachasik pon aputhak pachatak pon pado along li bangke ni tum cerai long ni dalu palang lasi alam ni tum si kepene ali jar kumiti atau pensi palang stamen on as stamen ini tum la so development ma along ni dalu lasi non nangkili ji arko ya cikluang mong la so alam itu nili tum along li nangka hotai ji phana chuni rilo pulo tante la kachiparai tangatek ben ai bayar dami klem nangko Nilitung lagi dasamet peke loli, bukan nilitung mana ni. Nikan kok ekto, dan nila salam ramai loli, dia betul betul. Kita rahamnya lah. Jauh kita rahamnya lah. Bahan kita kanan dah ini mana, itu masih lagi. Tapi sekarang nasi itu kubet kuat kubet long pensi pilot rock panjang. Sikit dah istri yang long lelo, sikit sekbi kalsar long lelo, sikit hana durang so long lelo. Tapi sekarang taksi pak rock kan pilot panjang. Asal panjang bangkai durang solo bangkai long log. last level Anak lepas kan long log. Non itu menong settlement kata besok kata lama. Kita long itu semua nampak puluh mungkin bawa yang kita tangkap dan kami kiri pun. Asal ada CM tak dulu ia betul tak dulu long sah tak dulu lama. Akhir bang, latung ke lah. Kerja kumpi jumlah ke ada si khana itu. Apa ni kita cakap dulu wel. Akhir lah angin kilang tak macam. Lain mana alam cuma hem tiki dia mana di kasih tika macam itu ni. Kalau dia lu pun tu je. Macam ni tu tu. Kamu tu macam tu. Semua bang macam mana kau? Akhir di kanan dia ni kau kalau. Akhir apa pengadaan kau ni? Lasi along lebang ke nak madil lebang ke. Iri kisah long lidah long lagi. Itu belum atas tu. Seruputar MSC constituency angkang Sarihajan Langteng arong along RJ Road Kasalam Ponji matijong ni phai sirkep arni ada por phai kep apor malompen long e kesom lapen japra langso jutang aklam along open stage ke kim kerang Ponji aphanta CEM tuliram ronghang arideng pen long e kesom abirta kadni salong nangle Long e kesompon asai long EM Jogot Singh Ingti Cherap Chetodun lapen long e kesompon amaya long Karbiang Long Autonomous Council Chairman Horen Singh Be EM Amar Singh Tiso MD Phukon MSC Atum Ram Singh Timung, Mongol Singh Timung, Long Timung, Pabitra Rongpi, lapen penangan ke Thekiring Atum Chatongdun, RJ Road Kasalam Ponji Aphan, Tangka Sika Kuti Nergep An Panong Ponlo Pusi Birta Longdun, lapen Prabjin Pen Tawar Kasalam Ponji Aphan ta PWD JE Atum Aphan Tan Pachini Pon. Japra langso jutang aklam along open stage lapen long le ke Pachaklam Ponji Aphan Tangka Sika Lak Plikep An Panong Pontanglo. Sarihajan along kedo alang tengke pasalam Ponji Aphan CM ronghang ahin pen pachini pontanglo halapu nilip MSC constituency angkang choki hola along tatowar kasalam Ponji Aphan long e somponlo lapen open stage ke kim kerang Ponji Aphan tourism saikam pen puthot CM arideng pen ingpu pontu
Longit ahithi adung tet along matijong ni phai sirkep arni anarlo por phai krehini rajtima por malom kara amai ke padopon pusi katni salong bertanangle Mayalong bang pharo isira bang pri arong asar thia dum chetong dun si mai ingsam chin pen kara mai phu ram terang pen charipon Mayalam the dhonsing ronghang ahin pen si pinangan alamati singhasan kara aro asai hem PWD saikamatum pen kipridak alam hayu alam the jaipon lapen koson si 6 schedule arona cheng pen methang karbi arong rup kichelang nang jima an parta 6 schedule kapang tang lapen inglong aso khaido an ningi siwer kedojia phanta klardak pen tathan chimum ponpado Dipu rong mongwe ITI pathua klamalong phong deng rong mongwe rong aji mati jong ni phai sirkep arni pen pangcheng pontang lupusi kat ni salong birtanangli Pho ang deng rong movia rongaji Dipu rong sepi rong mowe ITI pathua klamalong mati jong ni phai sirkep arni pen ni phai kep arni an ni nia pharman pangcheng pontang lo jaimek ateng pen mati jong ni phai sirkep arni ada por phai troksia por pen tirika masai hem em barim bidasing rong pipen kangpu pon por phai nerkep por pen rong mowe rongaji mai phu godom hanse pen lama ingthur pon lo aphitu por phai nerkep rajitim por pen mukhiming ti pen si kachiki mo sai ke japon along chitrokumar bela pen mondirang phangchwa tum chirap chitodun lo labang sopi por phai kep por pen ongdunga sai ang deng mesen pen pachun pon bom lo pusi birta rip dun long Borpothar Police Station Kaparlo Angkang Matijong ni Phai Sirkep Arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM EM MEC Lapen Saikam Saipuatum Nilip Ahavar Kahumri Kedambom Ahud Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Amotor Kachingkoy Karbi Anglong Autonomous Council Asai Kampen Kachingthura Mokedeng Pontanga di Malongan Karbi Anglong Autonomous Council CEM EM MSC Lapen Saikam Saipuatum Kedambom Ahud Bornirja along Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Horen Singh Bekedami Scorpio Motor AS09E 4899 Kachingkoy Kopai Kime Labang Su Kachingkoy along Areng Ahu Kisupon Awelang Pusikat News along Birtanangle Pinikat News 7 Birta Bangkala Ponsi Kangton Pon Iglo Nang Bom Takat News Channel Domi Thakme Kurwang 2